إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإبانة الصغرى, жима билгалдаккхар аьлла долу жайна, имам Ибн Баттий. Вай хьалха ма-аллара, хӀокху жайни 1000 шо сов хан ю. ХӀара салафи жайна ду. Нагахь санна даиманна нах салафи жайнаш доьшуш хуьлий? Хьалха дӀабахана болу табиӀиний, сахьабий жайна доьшуш хуьлий? Кхетам нийса хир бу шу, кхетам дика хир бу шу. Цара тӀе а ца диттина, тӀера дӀа а ца даьхна, цара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, диъна долу дин ма-дарра хьаделла. ТӀе а ца диттина, тӀера дӀа а ца даьккхина, шайна хетарш а, бахарш а ца баьхна. Цундела жайна доьшийла даиман хьалха дӀабахана болчу нехан, асхьабий, табиӀиний, радияллаху Ӏанхум. ХӀокху жайни вай хьалха ма-аллара, 1000 шо сов хан ю, кхидӀа дӀадуьйцу вай. «ولعبد مؤمن خير من مشرك», элира вай. Цуьнга Малике боху, вай хьалха ма-аллара, и къадарийча барий, къадар юьйцуш болу нах. Хеттарш таханлерчу дийнахь бист кхаччалц ло, тӀаккха Дала ша дерриге хиндерг яздина хилча, тӀаккха хӀун маьӀна ду, Ӏамал ярий, хӀарий, важий, тӀаккха Дала и керста хӀунда хуьлуьйтий, тӀаккха тӀом хӀунда болуьйтий, бер хӀунда долуьйтий бохуша, дуккха а Ӏовдал мел долу хаттарш ло АллахӀна гергахь. Цкъа делахь АллахӀа боху: «يسأل ولا يسأل», ша шена луучуьнга шена луург хотту, амма шега цхьаьллиг цхьамма ца хотту. ХӀунда? АллахӀ лекха ву, сийлахь ву, цо шена луург до шен Ӏаламах. Амма цо хӀуьттаренний, гамонний хьуна хала хилийта, зе хилийтархьама деш цхьа а хӀума дац. АллахӀа деш долу массо а хӀума цуьнан шен хьикмат ду, цуьнан шен дикалла ю тӀаьхьа тӀейогӀуш. ХӀинцца хьуна ца гахь. ХӀунда аьлча вайна АллахӀ Дала вайна гайтинарг бенний, ша вайна гайтинарг бенний, вайга хаийтинарг бенний ца хаьа вайна. Ма-аллара кхечу хенахь: «وما أوتيتم من العلم إلا قليلا». Шуна дала ма ца делла Ӏилма цхьа жимме бен. КӀеззиг бен ца делла боху Дала. Цундела вайгахь Ӏилма долчулли бен вайгахь кхетам бац. Цундела ма боху Дала, масала: «كتب عليكم القتال وهو كره لكم». Шуна тӀедиллина ша латар, амма шуна и ца деза. Шуна и вогӀу, хӀунда аьлча цигахь лазаво, тӀаккха воь, чуволкхавуьйсу, иштта кхидӀа. Делахь Далла дика хаьа, ша тӀедилла деза, ца деза. Амма цига кхин агӀонаш ю, муьлха ю, масала, кхечу хенахь: «تنجيكم من عذاب أليم», боху Дала. Нагахь санна шу шен некъа тӀе арадовлахь, шу жоьжахатин Ӏазабах кӀелхьардевр ду. «يغفر لكم ذنوبكم», шу ша долу къинош гечдийр ду. Фирдавс ялсамани чу гӀур ду, элчан уллехь, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха хьайн гергарчарах нахана шафаӀат дийр ду ахь. Аьлча цуьнан дуккха а дукха хӀумаш ду дика. Дала Къуръан чохь уггар дукха дуьйцург муьлхарг ду? Тавхьид ду. Уггар ларло бохуш долу къа муьлхарг ду? Ширк ду. Дуьнен чохь яам ца хиларх, хи ца хиларх хьо ле, амма хьо велча, чекхдолуш дац хьан дуьне, муха дӀадоьдуш ду. Амма нагахь санна ширк дой, тӀаккха дуьне карара делехь, эхарт карара делехь. Амма ахь ширк ца деш, мацалла велла, висна чекхволу хьо дуьнен тӀехь, даиман хин йолу ялсамани хир ю хьуна. Цу кепара и Дела цхьаъ вар чӀогӀа хӀума ду. Цундела ду иза, хӀинца цхьаболчо тӀаккха мацалла вала веза. Дела цхьаъ вар духуш долу, муьлхха долу хӀума Ӏаддуьтийла хьо мацалла еш валахь. ХӀунда аьлча Дела цхьаъ вар тӀехь мацалла хьо лей, даиман хин йолу ялсамани чу воьдуш ву хьо. И ду цигахь долу хьикмат. Амма цуьнах кхета веза, теша веза, и тӀелаца деза. Имам Малике боху иза къадарех лаьцна. И къадар юьйцуш болу нахах хӀун ду аьлла. Цуьнга зуда йогӀуьйту аьлла. Цо боху, зуда ца йогӀуьйту цуьнга, аят далийна: «ولعبد مؤمن خير من مشرك». Да, сурат Бакъара чохь ма-аллара: лайне бусалба зуда маьрша йолу ягӀийтар гӀоле ма ю шуна, мушрике маьрша волчу йогӀуьйтучул а. Лайне ягӀийтар гӀоле ма ю хьуна, хьан йоӀ елахь, хьан йиша елахь, лайне маре. Маьрша волуш волу, амма мушрике йогӀуьйтучул а. ХӀунда аьлча иза «إنما المشركون نجس». ХӀунда аьлча мушрик уьш боьха бу. АллахӀан мостагӀий бу уьш, АллахӀана ца беза уьш. АллахӀ даиман жоьжахати чохь багор болуш бу уьш. Цундела цуьнга а ца йогӀуьйтуш, маьрша волу, амма иман диллина волу лайне йогӀуьйтийла ахь хьан йоӀ. ХӀокхо и къадар йича мушрикаш лоруш бу. Цундела боху имам Маликса, и аят далийна. Мушрик ву и бохург ду иза. قال: وسمعت مالكا يقول, иштта Маликаш олуш шена хезира боху. كان ذلك الرجل إذا جاءه بعض هؤلاء أصحاب الأهواء قال: أما أنا فعلى بينة من ربي. Цо олура боху, уьш шайн лаамашна тӀаьхьа а хӀиттина лелаш болу нах уьш ша волчу баьхча, цо олура боху, амма ша шен Делегара болуш болу бух тӀехь ву аьлла. Лаамаш тӀаьхьахӀиттинарш муьлш бу, уьш вай хьалха ма-биццара, таханлерчу дийнахь долу шадолу вирдаш ду. И олуш да вац, цундела цхьаверг цецволу. Хьажий вирд, Ӏовдий вирд, ТӀатӀий вирд. Уьш ша берриге шайн лаамна тӀаьхьахӀиттина бу. Уьш шайн лаамна тӀаьхьахӀиттина хилар билгало хӀун ю? Дера ю. Маца дуьйна доладелла ду шу и вирд? Мел хан ю цуьнан? 100 шо, 200 шо. Ткъа ислам дин, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, виъна мел хан ю? 400 шо хан ю. ТӀаккха аша шайн ойла а йина, цхьаьллиг цхьа бух боцуш юкъадаьккхина хӀума ду и. Ислам динехь ду бохуш, и лелийча мела хуьлу бохуш, юханехь шайгара юкъадоккху цхьа го тесча хӀоккхул мела хуьлу, кхо го тесча ялсамане воьду, шадолу къинош дӀадовлу. Мичара дуьйцуш ду аша иза? Къа хуьлу бохуш далахь, я мела хуьлу бохуш далахь, эцунан бух Къуръан чохь я суннатехь хила деза. Буй и шу? Бац. Ткъа бусалба нах муха цхьаъ хила безаш ма бу, ткъа хӀара иштта вирд ду, хӀара го тосуш верг ду, хӀара кхиссалуш верг ду, хӀара жиргӀа тухуш ду, иштта кхидӀа. ХӀокхара пес иштта лелайо, вукхара пес вуьшта лелайо, хӀокхара гуттар а кхин куй лелабо. Мичара даьлла шуна иза? Мичахь бу аша лелош долчу хӀуманна бух? Ислам динехь ду ца боху аша шаьш? Бусалба ду ца боху аша шаьш? Ткъа мичахь бу шу бух? Шу бух бац. Цундела аша лелош дерг шадерриге а лаамна тӀаьхьахӀиттина ду. Шуна чу тесна и шайтӀано, аша цу тӀехь чекхдаьккхина, юханехь шуна тӀаьхьа бохучара кхин кал доккху, кхин тӀе хӀума туху, кхин тӀе хӀума туху, мела хуьлу, мела хуьлу, хӀара мела хуьлу бохуш. Цхьаллиг цхьа мела муххале ца хуьлу и хӀумаш леладарх. Муххале чу жоьжахатин кхин герга доьлху, чу доьлху, юханехь алсам довлар бен кхин хӀума ма хир дац шуна Ӏазабан. Цо олура, амма ша шен Делера билгалонна тӀехь ву. И бохург хӀун ду? Муьлхха цхьа хӀума дечу хенахь ша хьожура, иза лелош долу хӀуманна бух буй Делегара, элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам. Балахь ша хьаоьцу баций, ша и дӀатосу. Ахьа мел хаза, ахьа мел къегаш, ахьа мел куьцехь и дийцарх. Иштта дича мела бу, хаза ду, хьажа, ахьа лелочун бух буй? Бац. ДӀавала хӀокхе. Хьайн бидӀат ийце. وأما أنت فشاك فاذهب إلى شاك مثلك فخاصمه. Амма хьо хьайн динехь хьан шеконехь ву. Цундела хьо санна волу шеконе волчунна тӀегӀо. Цундела ахьа аьлча, ахьа лелош долу хӀуманна бух мичахь бу аьлча, цуьнан бало цхьаллиг цхьа бух ца хуьлу. Элирий, бахарий, хетарий, тӀаккха массара а вай дайша лелош ма дай. Дайша лелош хиларх хӀуманна бух ца хуьлу. Дайша лелийча хуьлуш бац бух. Ткъа Дала цигахь муха бо: «أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون». Ткъа нагахь санна церан дай хиллехь, цхьаллиг цхьа хӀуманах кхеташ боцуш, я нийса некъа тӀехь боцуш, хӀетте тӀехь хуьттуш шу шайн дайша боху. Вай тӀехь дайша хӀитта дезаш дац, вай тӀехь элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀитта дезаш ду. Цундела олуш ма ду вай салават дуьллучу хенахь: «أبينا إبراهيم حنيفا». Къуръан чохь ма боху, тхан да ИбрахӀим, ша хилла волу АллахӀ цхьаъ веш. Цигахь да бохург хӀун ду, хьо хьаваьлла бохург дац. Цигахь да бохург ду, баккъалла цӀена ислам дин лелийна цо, Делаца накъост ца веш. Цо лелийна долу и цӀена дин дуй, шех ширках дӀакъаьстина долу, эцу динехь ву со бохург ду. Цундела дайша лелийнарг лело деза, нагахь санна и дацахь шарӀан дуьхьал догӀуш. Амма шарӀан дуьхьал дерг шадерриге и дайша хьан лелийна далахь, ворхӀ дайс, 18-гӀа дас хьан и лелийна далахь, 100-гӀа ден тӀе кхаччалц хьан и лелийна далахь, 1000 ден тӀе кхаччалц хьан и лелийна далахь, цу хӀуманна бух баций, и хӀума Ӏадита дезар ду ахь. ТӀаккха-м элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн дайша лелийнарг лело дезаш хиллера. Шен дас лелийнарг, шен дедас лелийнарг, иштта кхидӀа. Дайша лелийнарг лелийна хилча, тӀаккха элчано хӀунда ца лелийна, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дайша лелийнарг? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муххале муха аьлла, шена тӀевиъна цхьаъ: «أين أبي؟» аьлла, стенгахь ву сан да аьлча, «أباك في النار», хьан да жоьжахати чохь ву аьлла цо. И оьгӀазвахана дӀавахана иза. Дала баха ма бо иза: «لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم». Ма хетта хӀуманаш, шайна гучудаьлча бакъдерг новкъа догӀур долуш. ХӀинца хьан гӀуллакх дара сан да мичахь ву баха? Хиъна хьуна мичахь ву жоьжахати, хӀинца даган гӀуллакх хилина хьуна? Ца хилла. ТӀаккха хӀунда хоьттуш ду ахь иза? Шен хиг хир ду цуьнан, аьлла, Ӏа тӀе велла дӀаваьлла волу да. Дийна валахьара аса муха нисвийр вара те аьлла хоттур дара. ТӀаккха оьгӀазвахана дӀавахана, тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, схьакхайкхина иза. Баккъалла хьан да, шен да, шиъ а жоьжахати чохь ву аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда? Ширкехь и велла дела. Ширкехь и велла дела. Цундела ма боху иза Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين». Хьоьга доссийна, хьоьл хьалха дӀабахана болу пайхамаршка а доссийна, нагахь санна аша ширк дахь, хӀора пайхамаре аьлла Дала, нагахь санна ахь ширк дахь, Хьан ша йолу Ӏамал ша хӀаллакйийр ю хьуна, хьо и эхартина эшначарах хир ву хьуна. Цо хӀун гойту? Дайша лелийнарг лело дезаш дац. Цо хӀун гойту? Дала бохург, пайхамаро бохург лело дезаш ду, Ӏалайхимуссалату вассалам. قال وقال مالك, кхидӀа боху цу тӀехь Маликс элира аьлла: يلبسون على أنفسهم ويطلبون من يعرفهم. Цу кепара шайн гӀуллакх доцург лела а дой, эцу шайн динехь хетта а хӀоьттий, тӀаккха юханехь шайн динехь шек бовлу уьш. ТӀаккха юханехь ша шек велла, юха и нисдан гӀерташ лела иза. Цундела бусалба динехь хетта мегаш доцуш долу хеттарш ма хетта. Масала, иза къадарх лаций. Къадарх дерг хӀун ду? Дала ша дерг хир дерг яздина чекхдаьлла а ду. Бусалба мила хир ву, керста мила хир ву, и хӀун ду? И АллахӀан ницкъ бу иза. АллахӀан Ӏилма ду иза. Муха ду? АллахӀан хьалхе хаьара мила-мила хир ву. Хьан хӀун дийр ду? Цундела шена хаарх терра, АллахӀан Ӏилма хьалхадаьлла ду ден долчу хӀуманал а. Цундела Дала шен Ӏилма хьалхадаьлла хиларх терра, хир долчу хӀуманал а Дала дӀаяздина хир ду аьлла. Хьенех бусалба хир ву, хьенех керста хир ву, хьенех декъала хир ву, хьенех дакъаза вер ву. ХӀара гӀа хӀокху гӀа тӀе дужур ду, хӀара гӀа до дитта тӀе дер ду. ХӀара чирк кхузахь лийр ю, кхузахь денлур ю, хӀокхо хӀоккхул хӀоъ дийр ду, ша долу хӀума Дала дӀаяздина ду. ХӀунда? Шена хуун дера. Цигахь харцо ю ала гӀерташ дуьйцу. Юханехь и къадар юьйцуш, юьйцуш, Далла тӀе юханехь харцо кхуллу. Цу кепара иза шен эца Ӏилма дацаро иза ширкалле тӀе вуьгу. ХӀокху лаха хьашиятехь боху кхидӀа: «أمرنا بترك المجالسة القدرية». Шайна омра динера и къадар юьйцуш болу нахаца охьахийша мегаш ца хилар. «وألا نناظرهم», я тхо цаьрца къийса дала а, иштта дуй, иштта даций, вуьшта дуй, вуьшта даций бохуш дуй. «ولا نفاتحهم على سبيل الجدل». Иштта шайна мага ца динера царна неӀ хьаелла а къийсабалар хьокъехь. Мега ду цхьа жимма цхьа хӀума алийта а олий, коча воху хьуна иза. «بل يهجرون», цул совнаха царах дӀакъаьста хьо. Мичахь ву, эццахь ву, дӀаволла со волчера, я и волче ца воьду хьо. «ويهانون», уьш сийсаз бо цо, «ويذللون», уьш охьатаӀа бо цо. «ولا يصلي خلف واحد منهم». И къадар юьйцуш волу цхьана стагана тӀаьхьа хӀоттийна я ламаз ца до ахь. «ولا تقبل شهادته», я церан шахӀадат къобал ца до, кхеле валийча. Масала, кхеле валийна цхьа стаг, къадар лелош юьйцуш ву иза. Цуьнан тешал къобалдийр дац къедо. «ولا يزوج», я цуьнга зуда йогӀуьйтур яц ахь. Масала, хьайна хиъначул тӀаьхьа, масала, шега зуда яйта аьлла вийна и стаг, захал дахьаш. Амма хьуна гикх иза къадар юьйцуш лелаш ву, цуьнга зуда йогӀуьйтур яц ахь. «وإن مرض لم يعد». Я и цомгуш хилча и волче хьажа хӀотта гӀур вац хьо, Дала маршалла дойла аьлла. «وإن مات لم تحضر جنازته». Я и велча цуьнан тезета гӀур вац хьо. «ولم تجب دعوته في وليمة إن كانت له». Я цо зуда ялийча тойне гӀур вац хьо. ХӀунда аьлча зуда ялийча тойне кхайкхахь цига вахар хӀун ду? Важиб ду. Ца вахча хьуна къа а долуш, эхарт дийнахь хьоьга Дала жоп дойур долуш, хьенехо зуда ялийначу хенахь цо тойне кхайкхича, хьо тойне хӀунда ца вахара аьлла, хьуна Дала къа латор ду доккха. Амма къадар юьйцуш лелаш волу стаг волча хьуна ваха мегаш дац. Циге муххале хьуна вахча хир ду къа. «فإن جاء مسترشدا أرشد على معنى النصيحة له». Амма нагахь санна и хьо волчу вагӀахь, шена хьехар де аьлла, цунна дан дезаш долу хьехар де ду ахь, и ша тилавелла хилар цунна хаа а хоуьйтуш, нисло аьлла. «فإن رجع فالحمد لله», и нислахь, тӀаккха АллахӀана хастам бу, «وإن عاد إلى باب الجدل والمراء لم يلتفت إليه». Амма нагахь санна хӀетте а шечунна тӀехь хуьлу иза, вуха а ца волуш, тӀаккха цуьнга дӀа а ма хьожийла хьо. «ولم يكلم», цуьнца къамел ма дойла, «ولم يسلم عليه», я цуьнга салам ма лойла. И къадар юьйцуш волу стаг оццул чӀогӀа кхераме ву иза. Аьлча цу кепара дуьнен чохь ша долу юкъахь лелаш долу хӀума дуй нахана юкъахь. И массо а хӀума цуьнах дӀахадаш ву хьо. ХӀунда аьлча къадар юьйцуш волу стаг и онда тилар чохь ву. ХӀунда аьлча иза доккха бидӀат долу дела цо лелийнарг. Цо лелийна долу, цо лелош долу бидӀат лелийна дац Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаша я табиӀинаш. Цундела дӀахада веза хьо. Цу кепара муьлха бидӀат лелош верг вай хьалха ма-аллара. Муьлха бидӀат лелош волу стагана хӀара догӀуш ду. Муьлха бидӀат лелош волу стагана хӀара догӀуш ду, цуьнан тезета а ца воьду хьо, и цомгуш хилча а ца воьду хьо, церан тойне а ца воьду хьо, цаьрга зуда а ца йоуьйту ахь, церан тешал къобал а ца до ахь, иштта кхидӀа а. Цаьрца охьа а ца хуьйшу хьо. ХӀара иштта ду, иштта дац бохуш къуьйсуш. Амма хьоьга цхьа хьехар дезаш, нийсо лоьхуш цхьаъ вогӀу, тӀаккха цунна нийсо лур ю ахь, ма-дарра хьийза а ца деш, ма-дарра дӀа а олуш, хӀара иштта хьуна аьлла. وقال عن الحسن أن رجلا أتاه فقال: يا أبا سعيد، إني أريد أن أخاصمك. И Хьасанегара хьадогӀуш ду, и волчу виънера цхьа стаг боху. يا أبا سعيد, цо боху цуьнга: хӀай Аба СаӀид, суна лаьа хьоьца со къовсавала. И къовсавийна кхеза. فقال الحسن, тӀаккха Хьасанца элира боху: إليك عني، فإني قد عرفت ديني، وإنما يخاصمك الشاك في دينه. Суна сайн дин девзаш, сан хьоьца къийса хӀума дац. Хьо санна шеконна чохь верг вуй, цуьнца къуьйсур ахь. Аьлча суна хууш ду, АллахӀ Дала ша дерриге а, хин дерриге а яздина дуй. ХӀунда аьлча шен Ӏилма хьалха даьлла дела, массо а хӀуманал лаа. Амма и ца хууш, и тӀе ца лоцуш, цу тӀехь галваьлла волу хьо, хьо санна галваьллачуьнца къийсало хьо, сан хьоьца къийсадала хӀума дац. Хьайна ас дуьйцуш долу бакъдерг хьаэца, ца лаьа хьуна дӀавало со волче. Сан хьоьца къийса хӀума дац, со шеконна чохь вац сайн динехь боху. Цо тӀаккха хӀун гойту аьлча, бусалба стаг хила йиш йолуш вац шеконехь а ша волуш волчу хӀуманна тӀехь. Аьлча шен ислам динехь, ша нийса ву те вац те. Нагахь санна ша нийса ву те вац те аьлла шеконна чохь валахь а, и нийсонна тӀехь хила ца хуьлу, и дог теш хиллалц вуьззина, дог токкха хиллалц иза вуьззина, ша нийсонна тӀехь ву аьлла. وقال مالك, Малика иштта кхидӀа элира аьлла хьадуьйцу хӀокхо: قال رجل, стага элира: لقد دخلت في هذه الأديان كلها فلم أر شيئا مستقيما. Ша массо а дин чу ваьлла хилла-кх боху. Ша долу дин, хӀокху дин чу волуш, цу чуьра ара волуш, вукху дин чу волуш, цу чуьра ара волуш, масала, жуьгтийн дин чу юха ара волуш, жаӀарийн дин чу юха ара волуш, юха до цӀуьйн Ӏибадат деш цу чуьра ара волуш, иштта кхидӀа а. Цо боху, хӀора дин чу велира ша, цхьаллиг цхьа нийсо бакъо ца карийра шена, цхьаллиг цхьана дин чохь боху. فقال رجل من أهل المدينة من المتكلمين. ТӀаккха цхьамма стага элира боху Мадинатехь волчо: فأنا أخبرك لم ذلك. Амма ша эр ду хьоьга, и хӀунда дара иштта боху цо. Хьуна нийсо хӀунда ца карийна, ша алий хьоьга боху цо. قال قلت, ша элира боху цо: لأنك لا تتقي الله, хӀунда аьлча хьо Делах кхоьруш воцун дела. ولو كنت تتقي الله لجعل لك من أمرك مخرجا. Амма хьо АллахӀ Делах кхоьруш волуш, нийсо лоьхуш хиллехьара, АллахӀ Дала хьуна нийсо гайтина хир яра боху цо. Иза Дала сурат ТӀалакъ чохь, масала, ма-аллара: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب, боху Дала. Мила валахь а нагахь санна АллахӀах кхоьруш цхьаъ, цо цунна аравала неӀ ло шена тӀехӀоьттина долчу суьртах. Цунна ца моьттуш кепара рицкъ а ло. И бохург хӀун ду аьлча, масала, хьо Делах кхоьруш ву, Делах кхерах тера хьуна нийсо хаа лаьа, нийсо йовза лаьа, амма муьлхарг ю, мичахь ю, тӀаьхьа ца кхуьу хьо. Хьо Делах кхераш ван, баккъалла нийсо еш араваьлли хьо, Дала ша хьуна нийса кхетам лур бу боху, нийса меттиг лур ю боху, нийса дерг дуьйцуш волу стаг лур ву боху, хьуна тӀехӀоьттина долу хьал, и дӀанислош хьуна ша гӀо дийр ду боху Дала. قال الفضيل, Фадилас иштта кхидӀа боху: إذا أحب الله عبدا وفقه لعمل صالح. Нагахь санна АллахӀ Далла цхьа лай дукха везахь, эцу АллахӀ Дала и шен лай тӀе ма нисво дикачу Ӏамалан. Цу кепара АллахӀ Дала и стаг нисво. عن الحسن البصري, Хьасан ал-Басрис боху иштта, АллахӀ реза хуьлийла цунна, иза баккхийчу табиӀинех табиӀи ву. وقد ذكر عنده أهل المعاصي, и Хьасанул Басри волчохь хьахийнера къинош летош болу нахах лаьцна. فقال, тӀаккха Хьасанул Басрис элира боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: هانوا على الله فعصوه، ولو عزوا عليه لعصمهم. Сийсаз хилла уьш, Ӏеса хилла уьш АллахӀна, цундела АллахӀ Дала сийсаз бина уьш. Амма уьш АллахӀан церан сий дан лиънехьара, АллахӀан церан сий дан лиънехьара, АллахӀа ларбина хир бара уьш вочу Ӏамалех. Цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна стагга цхьа вон Ӏамал еш валахь а, АллахӀна ца лиъна цуьнан сий дан. Цундела кхера веза стагга, масала, тахӀажжуд ламаз ша деш вацахь, и кхера веза. ХӀинца цхьана агӀор Ӏайр ду, тахӀажжуд ламаз фард дац, фард дац, иза бакъ ду. Амма тахӀажжуд ламаз и хӀун ду хьуна аьлча, и дера ду хӀума, лай я гуттар а чӀогӀа хьасталуш, кӀеда, герга воьдуш шен Далла. Доьхуш, ша виги вижина Ӏачу хенахь. Нагахь санна тахӀажжуд ламаз хьо деш ваци, ткъа АллахӀна ца лаьа ахь шега деха ша виги вижина Ӏачу хенахь. Цундела ахь и ца дарна чӀогӀа кхерало, кхеро тенах вала веза хьуна аьлча, Далла ца лаьа ахь шега деха. ХӀунда аьлча дехча жоп ло Дала. Цундела айхьа тахӀажжуд ламаз деш вацахь, чӀогӀа кхералахь. Кхералахь хьайн хьолах. ХӀунда аьлча хьан Далла ахьа шега деха ца лаахь, и хьал ирча ду. Ирча хьал ду хьан цигахь. Амма нагахь санна хьо тахӀажжудан атта хьала а гӀоттуш, марзвелла ца гӀаьтташ мага а ца мегаш, хьайн цхьа карара инзар доккха, хьайн цхьа зе хилча санна и хьал дуй хьоьгахь, иза а Дала хьуна чу диллина ду, хаалахь тӀаккха Далла хьуна, ахь шега деха лаьий, ша хьуна жоп дала лаьий. Цундела хьо хьалагӀиттуьйтуш ву Дала. Цундела хьоьга шега доьхуьйтуш ду Дала дуьне, эхарт: «اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار», олахь. ХӀай Дела, дуьненан дика ло ахь суна, эхартан дика ло ахь суна, жоьжахатин Ӏазабах ларве ахь бохуша, ахь доӀанаш до. Ахь и доӀанаш хӀунда до хаьий хьуна? АллахӀана лиъна ахь и доӀанаш шега дан. Цундела хьоьга уьш дойту Дала. ХӀунда аьлча Дала доӀанаш тӀе кӀел охьадохкуш ду, вай хьалха ма-дийццара. Хьуна уьш мацделла жоп луш ду, мацделла жоп луш ду. Я дуьненахь, я дуьненахь, эхартахь. Жоп ца луш цхьаллиг цхьа доӀа дуьтуш дац. Амма хьо деш вац и доӀанаш, Деле, хаалахь Далла ца лаьа ахь шега и доӀанаш дан, цундела ца до ахь уьш. ХӀунда аьлча: «وما تشاءون إلا أن يشاء الله». Шуна цхьаллиг цхьа хӀума лаам ца лаьа дан, АллахӀна лиъначул тӀаьхьа бен. Аьлча ахь тахӀажжуд деш дацахь, АллахӀна ца лаьа ахь и дан, ахь тахӀажжуд деш далахь, АллахӀна лаьа ахь и дан. ТӀаккха цо хӀун гойту? Ахь тахӀажжуд деш дацахь, АллахӀна ца лаьа ахь шега деха, ахь тахӀажжуд деш далахь, АллахӀна лаьа ахь шега деха. Вукхунах ца деха, хӀокхунах деха. Дала иштта кхечанхьа ма-аллара, масала, хьашиятехь гойтуш хиларх терра: «ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون». Шена хаьийнехьара боху Дала, царах цхьа дика аьлча дац бохург ду иза. АллахӀна массо а хӀума хаьа иза. «لأسمعهم», царна диканиг хозуьйтур ма дара боху Дала ша. Цу нахана ша диканиг хозуьйтур ма дара, бакъдерг хозуьйтур ма дара, цара и тӀелоцур делахьара. Дала кхечанхьа ма-аллара, масала, мунафикъ нах дӀабаханера, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазоте ваханчу хенахь, джихаде ваханчу хенахь. Мунафикъ нах цигахь 300 дӀаваханера, тешнабехк бина. Хьа а баьхкина тӀаме, юха цигара дӀабахара уьш, тхуна латта ца хаьа аьлла. Дала хӀун боху: «ولو كانوا معكم ما زادوكم إلا خبالا». Уьш шуьца хиллехьара, цара шуна цхьа хало бен йийр яцара. ЦӀийш, боьлхуш, пайда мел боцу хӀумаш дуьйцуш, олуш аьлча, шу бухахь болчеран, Делан дуьхьа ара болчеран дог-ойла дӀайоккхур яра. Цундела тӀамехьа цхьа таг тоьуш ма вайта, цӀийш и валахь. Вай хӀинца оьшур дай, вай хӀинца дойур дай, вай дӀадели, вай толам боккхур бац, иштта кхидӀа. Пайда мел боцу, осал мел доцу, къамел доцу, цхьана таго йолу дог-ойла шайгара дӀайоккху. Цундела Дала боху: «ولو كانوا معكم ما زادوكم إلا خبالا». Уьш шуьца хилча, цара шуна зе бен дийр дацара. Цундела дика ду шуна и 300 таг дӀавахана, боху Дала. И 300 таг дӀавахана дика ду шуна, цхьаллиг цхьа зе дац шуна, цара-м цигахь толам ма баьккхиний-кх. Ай, хӀунда тхо шуьца хиллехьара, тӀаккха тхо цигахь хӀара динехьара, и ца хиллехь тхо хир дарий бохуша, кхидӀа шайн мунепакъан къамел до. Дала меттахь боху: «ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم». АллахӀна хиънехьара царах цхьа дика ду аьлча, дац бохург ду иза. АллахӀна массо а хӀума хаьа иза. Ша царна бакъдерг хозуьйтур ма дара. «ولو أسمعهم», амма ша царна бакъдерг хазийча, «لتولوا», уьш бух бевр ма бара, «وهم معرضون», реза а боцуш, бакъош дӀагӀур бара уьш. Цо хӀун гойту аьлча, АллахӀна хаьа, хьан бакъдерг деза, хьан бакъдерг ца деза. Нагахь санна таг тилвелла вуй, и тилла валарг волун дела ву и тилвелла. Таг нисвелла вуй, и нийсо езаш волу дела ву и нисвелла. И шиъ а АллахӀан омарций, шолгӀаниг а АллахӀан къинхетамций ду. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.